girl, Red Mariposa GH, again on the Professor Atta Mills High Street. Today we are close to the lighthouse and we are with wonderful men here who do this wonderful art piece. Over here with me is my nice gentleman. Ofainɛ, good afternoon. Yeah, good afternoon. Tete. Ofainɛ, wɔyɛ mi. Ofainɛ, te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Yeah, atsɛɔ mi Nii Addo. Shi artist name, Jasan. Oh, okay. Yeah, on Facebook, on Twitter, Janisan, yeah. Okay. Ofainɛ, tamɔ bɔ ni wɔle ŋmɛnɛ, afee Chale Wote Art Festival. Ni mina akɛ shi okɛ nibii fɛɛ fɛɛ jie bawo biɛ. Hewɔ ofainɛ, kɛ obaanyɛ okɛɛ mi nibii komɛi ni ofeɔ. Chale, o Ga mitsɛ, shi Ganyo ji bo? Jeee Ganyo ji mi. Ah, bɛ fɛɛ yimɔ. Okay. Yeah, kɛ ona nibii nɛɛ ni ona yɛ biɛ, wɔ handiworks ni. Okay. Yeah, mikɛ minyɛmimɛi. Enɛɛmɛi, wɔ fɛɛ wɔnɔ wɔkpɔ nɔ fɛɛ nɔ kɛ nibii wɔ. Ofainɛ, manyɛ male nibii komɛi ni yɔɔ biɛ? Oh, wɔyɛ, ena atsɛɔ lɛ fanny pack. That's the waist bag ni, the normal waist bag ni wɔle, or fanny pack. Okay. Yeah, we have the trainers, the Converse, yeah, with the African cloth on it. Okay. Yeah, we have the suit. Enɛ kpekpe mama wɔkɛfee suit. Okay. Yeah, no, wɔnɔ wɔkpɔ. And we have the knapsack. And we have the ladies. There's a new type of ladies. Nii nɛɛ ni wɔfeɔ, jacket ni wɔfeɔ. Enɛ eko bɛ maŋ mli, bɛ ja oba wɔŋɔɔ. Judah collection, you know. No, ofainɛ, nibii enyɔ hɔɔ, ani ejara wawa ni wɔnyɛ wɔhe, aloo jara ka shi bɔ ni mɔ fɛɛ mɔ baanyɛ ahe nɔ ko? Kɛ okɛɛ jara wa, mowie Ga jogbaŋŋ, aloo ebɛ wolo mli. Okay. Because nii kpakpa nɔ ni hɔɔ. Okay. Hewɔ jeee ni ejara wa, aloo ejara wa, because tamɔ otao hospital ni oya, ayɛ eko ni, like, price lɛ yɛ high, eko price lɛ yɛ moderate. Okay. But you choose where you wanna go. Nɔ ni oshika baashɛ, yeah. Hewɔ fɛɛ eko, like, mɔ fɛɛ mɔ kɛ, yeah, baana nɔ ni etaoɔ, kɛ oba kome too lɛ. Ofainɛ. Ejara wa moŋ, shi kɛ oba, obaana, mɔ fɛɛ mɔ baana enɔ. Bo ofainɛ oyiwaladɔŋŋ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ. Yeah, Nyɔŋmɔ ajɔɔ wɔ fɛɛ. Hewɔ esa ni nyɛhe nɔ ko aha wɔ, dani nyɛya. Ofainɛ yoo, wɔbaafee. Oyiwaladɔŋŋ. Hey guys, it's your baby girl, Red Mariposa GH, and today we are on the Professor Atta Mills High Street, right beside the lighthouse. With me, I have students from HOTCAS, and they are here to talk about the festival. Where? Okay. Okay, okay, okay. Hewɔ te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Atsɛɔ mi Atukwe Klɔte, Odɔ Rich, I say I rob him, I say bo na lock bo. Yeah, Eastern region of China, ejɛkɛ rough. Like bo yɛ okay, aye. I say bo okay, aye. Ejɛkɛ rough. Mi nɔ nɛ, migbɛi mi nɔ nɛ. Anyɛmi, te oyɔɔ tɛŋŋ? Oh, nyɛmi, mami, oyɔɔ jogbaŋŋ, ni bo hu ɛ? Miyɛ jogbaŋŋ. Oh, fine, owie nɔ ko nɔ mi ɛ. Mikɛɛ ŋmɛnɛ wɔba biɛ ni wɔkɛ mɛi bagba sane yɛ nɔ ni yaa nɔ yɛ gbɛ. Hewɔ mɛni yaa nɔ yɛ gbɛ? Oh, wɛ, tsɛ mi otee nɔ, wɔna akɛ ogbɛ nɔ. Wɔna akɛ ni be mɔ shi wa sharp pictures. Wɔyɛ, wa amɛ kɛ nibii, chale, na akɛ this year biɛ ŋɔɔ waa. Mɛni afeɔ, mɛni afeɔ? Kɛ afee Chale Wote Festival, Kotoka Festival, Shoe Festival. Ona, nɔ fɛɛ nɔ osumɔɔ ni ofee festival afeɔ yɛ biɛ. Everything festival afeɔ yɛ biɛ. Every festival is a festival. So if you want to come, you have to come and witness yourself. Come and see, come and enjoy yourself. We are all here to enjoy ourselves. Wɔbɛ Ga Mashie, yɔɔ yɛn ba, wɔbɔ suna. Okay, hewɔ bianɛ kɛ akɛɛ Chale Wote Festival, mɛni ji Chale? Chale Wote Festival, me, the way I understand is that maybe I'll wear Chale Wote, I won't wear shoe. Now I come and witness what is going on here. Or you come and have fun, you make friends here, you make shorties here, everything. That's what I witness. Okay, but nɔ ni akɛɛ mi ji, kɛ afee Chale Wote Festival lɛ, afeɔ artwork, tamɔ a-draw nii, aloo ekolɛ mɔ ko ekpɛ nɔ ko ni yɛ fɛo, aloo mɔ ko efee shoe ni yɛ fɛo. Okay. Exactly. Okay, okay, like, ona akɛ mɛi komɛi, amɛ show amɛnihoomɔ talent. Mɛi komɛi amɛle nii, mɛi komɛi amɛleee nihoomɔ. Mɔ ko hɔɔ nii, so everything is a talent. Ona nɔ fɛɛ nɔ ejaje, but you too, you are showing your, you are here communicating with us, so you are showing your talent. Oh. Hewɔ kɛjɛ bianɛ kɛyashi Sunday, mɛni esa ni wɔkwɛ gbɛ kɛha? Well, esa ni wɔkwɛ nɔ ni, ona, wɔkwɛ wɔhiɛ, so wɔkwɛ akɛ mɛi baajɛ he pii, ama mɛi miikwɛ wɔ, wɔnyɛ amɛjɛ he pii ni amɛba biɛ, ni amɛ lɛ amɛba witness yɛ biɛ, wɔkwɛ nɔ ni baaba Sunday nɛɛ. Ona. Hewɔ ŋmɛnɛ mɛni afeɔ? Ŋmɛnɛ mɛni afeɔ? Ŋmɛnɛ, chale, wɔtee festival afeɔ. Wɔyɛ fɛɛ. Hewɔ ŋmɛnɛ, oh. Ona, nɔ ko massive. Nɔ ko gbonyo gbonyo. Nɔ ko ni nyɛɛɛ eje kpo, ona, nɔ ko ni nyɛɛɛ eje kpo. Oh. Ewo, ewo kunkɛ, ewo kunkɛ. Ah, ona, wɔbaashwɛ mɔ. Now is now. Hewɔ nyɛ fine, miŋmɛ nyɛ table lɛ ma, koni kɛ miba, kɛ mibafata nyɛ. Wɔ table lɛ fa. Onyɛŋ otee ko kome, because mɛni fee nɛ, mɛni fee nɛ, wɔsɛɛ nɔ, oya run sɛɛ fɛɛ nɔ, wa test mɔ fɛɛ mɔ nɔ. Nɔ ko nɔ ni ŋɔɔ, wɔbiɛ. Ona, biɛ wɔkɔ pizza ko yɛ nɛkɛ gbɛ. Then akɛ roadside, ona roadside, ona, ajɔɔ yoo nii nɛɛ. No, but, well, later wɔbaatsa nɔ, later wɔbaatsa nɔ. Bɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Wɔyiwaladɔŋŋ. It's your baby girl, Red Mariposa GH, and we are back on the Chale Wote Art Festival 2022. Currently, we are still on the Atta Mills High Street, and we are at Multi Stores. We are with a nice gentleman here, and we'll be having a chit chat with him. Good evening. Good evening. Amenyona. I'm Groovy. Okay. We saw you having a setup here and we wanted to know what you are doing. Okay, so we all know about Chale Wote. Chale Wote is the biggest art festival in West Africa right about now. So I took it upon myself that I would take the opportunity to make some money. So I organized a pub right here in front of Multi Stores. So that's what is happening. Nice, business minded. So what are we to expect for today, tomorrow, and Okay, so I have so many packages in stock. Tomorrow, from the hours of 3, I'll start with some few art exhibitions. I have people who will be coming to show us some art. Then we'll continue with some drama on the street. I have a guy called Sina Brown who will be doing a street acoustic session. Then from there, me myself, I'm actually a live band person. So from there, I'll climax it with a live band performance and stuff. So Okay. And it's actually going to continue for 2 days. So tomorrow and Sunday. Yeah. All right. So is it an open pub or you need to make payments before you? It's actually, everything here is free apart from what you take in. But then, from the exhibition to any other thing you see here is actually free of charge. The live band is free, everything is free. So are you going to be here for 24 hours? Like Exactly. So we are going to be, the thing is I actually divided us into groups, so we'll be coming in groups. Okay, so you'll be running shifts. Yeah, we'll be running shifts, actually. Nice talking to you. Nice talking to you. Thank you very much. Chale, and one more thing. You guys should follow me on all social media platforms at groovy_official. Thank you. Thank you. So we are still on the Chale Wote Art Festival on the Professor Atta Mills High Street. With me, I have a wonderful gentleman, and he will tell us about what he's doing here. Hello. Hi. I'm Red Mariposa. I'm Maŋtsɛ. Okay, Maŋtsɛ, can you tell us what you do? I'm a fashion designer. Okay, so what are you doing here today? I'm exhibiting some stuff that I made myself. They are nice and very authentic. I used only African prints, so I'm just here to have fun, you know? Wow, that's nice. Can you tell us some of the things you have here? Yeah, I have a unisex stuff. I have things for the guys, I have things for the girls as well. I have cardigans, I have Nayanka Bell pants, I have skirts, I have pencil skirts for the ladies, I have shirts for my official people. I have everything, you know, everything clothes, but purposely African prints because we're just trying to portray African stuff, you know. Okay, so how is the program going so far? Yeah, it's fun, you know, today being the first day of the festival, we're just trying to catch the vibe, you know. Yeah. So how many days will you be here? I'll be here throughout the 3 days of the festival, yeah. Thank you very much. You're welcome, man. Nice meeting you. Yeah, nice meeting you.